Ҳаԥсҭазаараҿ лассы-ласс ҳзынио, ҳзышьцылахьоу акакәны иҳаԥхьаӡар ауеит ауаатәыҩса зда ԥсыхәа рымам еиуеиԥшым аалыҵқәа рыхәқәа рышьҭыҵра еиԥш иҟоу ацәырҵрақәа. Уи иахҟьар ауеит, иаҳҳәап, аалыҵ амаҷхара, мамзаргьы иазҿлымҳау рхыԥхьаӡара азҳара уҳәа реиԥш иҟоу амзызқәа жәпакы. Ҳтәылаҿы ирҭиуа аалыҵқәа рӷьырак аҳәаанырцәынтә иаагоуп. Убри аҟынтә рыхәқәа реиҭашәара зыбзоуроу Аԥсныҟа раагара шаҟа ирызтәу ауп. Уажәы хаҭала ҳаззааҭгылауа абылтәоуп. Ҩымчыбжь раԥхьаҟа уи ахә ашьҭыҵра еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырнагеит. Еилкаауп абылтәы ахә ашьҭыҵра азеиԥш транспорт зхы иазырхәо ауаа рымҩақьыра ашәараан ирнымшырц шамуа. Еилаҳкаап ари аҭагылазаашьа инамаданы иҟоу агәаанагарақәа. Абылтәы ахә мааҭки бжаки рҟынӡа ишьҭыҵит. Ас еиԥш ажәабжь амашьынарныҟәцаҩцәа ишԥазнеи, еилаҳкаап. Шәыбзиақәа. Бзиара жәбап. Шәара ишәаҳахьама абылтәы ахә шышьҭыҵыз? Ааи, иҳаҳахьеит. Шәышԥазыҟоу ас еиԥш ажәабжь? Иаҳҳәагәышьа, дара иацырҵоит, ирҭаху ҟарҵоит, ҳара ҳәатәыс иҳамоу, ҭаҳамҭарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Изыхҟьаз ҳәагьы ҳаздыруам, ари адоллар есымша алеира иаҿуп, дара ашьҭыхра иаҿуп. Иаҳзеилкаауам. Са иахьынӡаздыруа ала, иацлеит рҳәеит, мааҭк, ҩ-мааҭк рҟынӡа. Макьана са стәы хатәы сымаӡам ус, афирмаҿы аус ҳауеит, убыс еиԥш иҭаҳтәит. Егьыс, иахьацлаз азыҳәан, изыцәгьоу даами, измамгьы, изҭамҭәо иаара. Ҳзыҿцәажәоз амашьынарныҟәцаҩцәа реиҳарак ари ажәабжь рмаҳацызт, иахырҳәаарагьы рыздыруамызт, аха уи аҩыза аҭагылазаашьа ианакәзаалак анырра ӷәӷәа шрырҭо ала еиқәшаҳаҭхеит. Ишԥаҳанамҭо, иааҟалалакгьы зегьы аԥсҭазаараҟны иҳанамҭои, абензин ахә анышьҭыҵ, егьырҭ зегьы рыхә иацло иалагоит иаразнак. Иааҳҵари, усгьы иҭаҳтәароуп, уаҳа ԥсыхәа аҟам. Иҭаҳтәалароуп, 50 иаԥсахаргьы, усгьы ауаҩык ихәыцуеит, ишԥаҟаҳҵари? Иагхарада, иагхома ари иацлоит ҳәа? Абылтәы ахә шьҭыҵит, аха ҳарҭ ҳамаӡами? Ҳәаа рацәаны иаҳауеит ҳәара ҳама? Абылтәы ахә ианацлак зегь иацлон. Аелектричество ахә иацлар, убри зегь иацлон. Уи ус ауп ишыҟоу, асоциализм аныҟаз ус иаан, уажәы ус иҟоуп. Уи уаҳа узаҟәыхӡом. Абылтәы ахә ахьацлаз, хымԥада, ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам аалыҵқәа рыхәқәа ирнымшарц залшом. Убри инамаданы аԥсахрақәа ыҟоу-ыҟаму еилаҳкаарц ҳара ҳаҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа хада. Ҳзыдҵалаз аҭирҭа аҭыԥқәа рҟны аус зуа иҳарҳәеит, џьара-џьара аалыҵқәа рыхә ишацлаз, аха иҟан адәқьанқәа русзуҩцәа абылтәы ахә ацлара аалыҵқәа макьана ирнымшацт, ахәаҩцәагьы анырра рынамҭаӡацт ҳәа ҳазҳәазгьы. У нас никаких изменений цен нет. Это на нас не повлияло. Мы как завозили товар, как местный закуп производили, так и происходит всё. У нас цены прежние, как и были. Брать и цены поднимать из-за того, что бензин поднялся в цене, мы пока этого не делаем. И так на улице сегодня кризис, как цены поднять, так люди еле-еле концы с концами сводят. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.